YTF puila 2021 o chwng omno khlai laikha. Tei puila president hisabe bo ano bubagra daityo rwkha. O daityo no rwmani bagwi onek hambai yapharo. Jehetu puila sikla ni je chini o je kaisa organization bubagra khlai rwkha. Tei omo bisingo platform rwkha ano president hisabe ang onek hambai yapharo. Tai ang sanmo muchungo tini o plenary session ni bisingtwi 2021 o ya puila ang bubagra bai, bubagra no 2010 ni simi no sujuk rwkha. Ang sujuk mankha bubagra ni logi 2010 ni simi no samung khainani. Aphuru ni simi no sara Tripura guriwi bubagra no logi rwi tongo. Tabuk bo 2025, 2010 ni simi tabuk bo logi rwi tongkho. Tai future o bo jesa koinani langma tongsa ang bubagra no logi rwi thangnai. Karon ki bubagra no ekmatro borok je chini Tiprasa dophano je satok pitok ni yak kagwi mano. Tei bubagrani bisingtwino chini sikla phanbo chwng teibo kwrak wngnai, tei bubagrano ang koinai je siklano je nwng sujuk rwi tongmani, je opportunity rwi tongmani, leadership quality je rwi tongmani, hai kheno nwng future o chwngno logi rwi thangdi, chwngbo sikla sob somoi logi bwchai tongnai, chwng jang rwnai, chwng chini Tiprasa dophani bagwi chwng sob somoi logi tongwi lorai khai tongnai. Omono ang koio, o hall o je phai manjak phainai, norok joto o plenary session bisingtwi swmai ma tangnai norok, chwng last, first to last bubagrano logi rwi thangnai chwng, tai jesa poino chini manthai sokthai maya sak, chwng bubagrano phan rwnai, manthai sokthai manbai bo chwng bubagrano logi ma rwnai. Karon ki bubagra naio chini siklano bo chance rwna bagwi, sujuk rwna bagwi, tei bwskang salo bo chwng teibo kwrak khe jate samung khaimano tei omono bubagra bo chwngno logi rwi thangnai, chance rwi thangnai. Kebo sikla, ang jephuru puila bubagrano logi rwna hai 2010 o, ang nije uansuk sudu maya tabuk je MDC wngnai, EM wngnai, youth ni president wngnai. Karon khe puilani simi ang bubagrani logi chini Tiprasa dophano help khainani ba jekunu samungo chini Tiprasa dophani samungo nangnani bagwi hai bubagrano logi rwna bagwi. Kuno MDC, MLA, EM wngna bagwi phaiya. Omo kaisa tini nokno clear kok kok sao. Tobo bubagra tabuk daityo rwkha, MDC mankha, EM mankha, omo bono hambai yapharo. Kintu MDC, EM simi ani paithakya, ang sob somoi Tiprasa dophani bagwi samung khai tangnai. Norokbo social media ba jekunu jaga norok nukna. Jephuru simi bubagrano, bubagrani yago swrwngo. Je, jekunu kwrwi borokno, jekunu kwrwi borok bithi chanani rang kwrwi wng tongkha. 2010 ni simi hwnkhe sara Tripura help khailai tongo, chubalai khailai tongo. Mairung paina rang kwrwi wngwi tongkha. Aphuru ang nije tabuk MDC bo ani elaka o hwnkhe sahajyo khaio. Tai MDC ni swkang bo hai kheno bubagrani logi chwng logi rwi tongo. Thalsora hoite suru khai, Kanchanpur hoite suru khai, South Tripura, joto jagano bubagra bai hwnkhe samung khai hai tongo. Hwnkhe omono opportunity mankhai, hwnkhe sujuk mankhai, chwng ma swrwngnai, tai chini kwrwi lukurokno bahai khe help khainani, omo ma swrwnglainai chwng. Karon ki chwng oro tabuk Tipra Motha o tei bubagrano logi rwnani phaimani karon no ekmatro uddesyo no chini Tiprasano mwthangna bagwi. Chini Tiprasano chwng ma mwthangnai tei bubagrano logi ma rwnai. Karon ki chwng naio chini Tiprasa dopha tei kuchuk saka kathung, Tiprasa dophani hamkrai wngthung. Omono koio, tai Covid ni time o, Covid ni time o 2019-20 je bisi o, mane aphuru chini Tripura haste o Tiprasa especially je kami kami o aswk khe problem wngkha. O problem no bubagra bahai khe help khaikha omo ang nije soyong sai mano. Tei norok bo oro je puila ni simi chwng samung khai hinai, tei bubagra no logi hinai norok bo sai mankha Covid ni time o bini khe chwng help khailaikha. Mairung rwna hoite suru khai, phatar haste ni borok tubulaina hoite suru khai, joto suk khe duk khe chwng bubagra no, bubagra ni bagwi bini khe samung khaikha, norok joto sio. Tei bubagra bo aphuru nijini rang, nijini joto kisu khai bo bini khe help khaikha Covid ni time o norok joto nukha na. Omo joto je pahar elaka, interior elaka, somotol elaka, joto jagano bubagra sahajyo khaikha. Tei bini soino hisabe chwngbo aphuru je dukho kosto ni somoyo bubagrani je chaitomung bai, bubagrani je help mani chwng joto ground o thangwi help khlaikha. Omno sikha. Tai ebong COVID ni time siniya, bwskang salo bo chwng hai kheno chini Tiprasa dophani lukurokno chwng sobsomoi nai thangnai, logi ri thangnai, tai hamkrai maya sak chwng bono sobsomoi logi rinai. Tai omono koyo chwng oro kunu rang puisa ajinani ba MLA wngnani, MDC wngnani bagwi bubagrano logi ri rwna phaiya. Chwng soi soi Tiprasa dophano, chini Tiprasa dophani lukurokno, 14 lakh borokno, bongno chwng je aswk kosto man tongmani, nijini hao satok pitok khai tongmani, chini manthai sokthai maya ni maya tongmani, joto kisu man rwna bagwi phaio, ebong maya sak chwng lorai khai thangnai, bubagrano logi ri ma thangnai. Omono youth rokbo, sikla rokbo, norok chini future, tei bubagra rokbo chini sikla rokno nai tongo, opportunity ri tongo. O opportunity chwng grab ma khainai, bubagrani kok no final kok, sikla rokni bagwi bubagra je sao, omono chwng khwnanani hinwi bwkhao sobsomoi swmai ma tongnai. Omono kok, tai bisi to kok lo rwglak. Omono tabuk ani term jephru tongphru 2021 ni simi 2024 jora ani term jephru tongphru ano logi rwnai joto block presidents, executive committee block ni, tai district ni, tai central ni working presidents, general secretaries, joto executive rokno onek khabai hambai yapharo norok logi rwkha. Tai tabukni president je tongnai, bono bo chwng hai kheno logi rwlai ma thangnai. Ebong ang nije bo, ang bo Suraj bai sob somoi communication tongo, tabukni president bai. Ang bo jeswk mansak ang bono logi ri thangnai. Omono ani swmai. Tai omono tini o plenary session o dol dol khe phailwi mai chalwi thangkha, omo simi khlai khe wngla norok kisa buddhi chablai di. Bahai khe teibo chini future o chwng teibo YTF no kwrak khaiman, chwng bahai khe teibo kwrak khai bubagrano logi riman, omo norok joto planning khailai di, kok chap khailai di. Omono first plenary session ni uddesho. Tai chwng hai kheno thansa khe ma tongnai, thansa no chini phan, tai sikla phan, thansa ni bisingtwi no chini manthai sokthai bo chwng bwskang salo manai, tai hai kheno chwng bubagrano bo chwng bwskang salo logi rima thangnai, bono ukluk-twi chwng teibo phan kwrak khe logi rima thangnai. O swmaino narwgwino ang tini o thaisa thaini kok samani tini oro pairi sini belai hambai tini o jora rwma bagwi. Tai ang o thaisa thaini kok saino tini o first plenary session ani kok samani panda oro pairinai. Tai jotono hambai yapharo, tai bubagrano hambai, tai chini tabukni president no hambai. O thaisa thaini kok sai ang kok oro pairi sini. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, tai Youth Tipra Federation ayuk lokthung.